Уӕ изӕр хорз! Ӕз дӕн Козаты Виктория, ахуыр кӕнын Хъорнисы астӕуккаг скъолайы ӕхсӕзӕм къласы. Хъорнис рагон хъӕу у, стыр хъӕу ӕмӕ скъола дӕр раджы сырӕзтис. Не скъола куы сырӕзтис, уӕдӕй ерынмӕ рацыдис 150 азӕй фылдӕр. Тынг бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дзы ахуыр кодта ӕмӕ дзы бирӕтӕ рацыдысты ахуыргӕндтӕ. Мӕнӕ хенцы скъола уынут, Уый нӕ арӕзт у, раздӕр не скъола уыдис бынтон ӕндӕр хуызӕн арӕзт. Ӕз абон бацархайдзынӕн, цӕмӕй уӕ базонгӕ кӕнон не скъолайы историимӕ. Стыр ӕмӕ нын хъӕзныг истори ис, уӕдӕ бахизӕм мидӕмӕ. Не скъола рацыдис бирӕ хъайтар лӕппутӕ, кӕцытӕ тох кодтой Ирыстоны сӕрибардзинадыл. Уыдон сты Уалыты Шакро, Дзуццаты Арсен, Хаситы Митта ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дзуццаты Арсен ӕмӕ Хаситы Митта райстой активон хайад геноциды рӕстӕджы. Уыдон стыр хӕцыдысты лидзӕг адӕмы ивӕрзын кӕныны хъуыддӕгты. Дзуццаты Арсен ӕртӕ мӕйы баззадис лидзӕг адӕмимӕ хъӕды, цӕмӕй сӕ гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ ма баййӕфтаиккой ӕмӕ сӕ ма ныццагътаиккой. Не скъолайы ма ахуыр кодта зынгӕ инженер Гаглойты Рутен дӕр. Рутены фӕрцы нын ис Транскам фӕндаг. Не скъолайы ма рацыд зынгзӕрдӕ поэт Дзуццаты Хадзы-Мурат дӕр. Тӕккӕ ӕз лӕмбынӕгдӕр ӕрдзурдзынӕн Дзуццаты Хадзы-Муратыл. Хуссар-Ирыстойнаг хъӕу Хъорнис, ам райгуырдис Дзуццаты Аранбеджы фырт Хадзы-Мурат. Бакасти астӕуккаг скъола ӕмӕ Горькийы номыл ахуыр кодта литературон институты дӕр. Уый фӕстӕ куыста чиныгуадзӕн редакторӕй, зонад-иртасӕн институты ӕмӕ газет «Хуссарин-ы» редакторӕй дӕр. 1925 азты царди Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ куыста журнал «Мах дуджы» дӕр. Дзуццаты Хадзы-Муратӕн йӕ йе мдзӕвгӕты фыццаг ӕмбырдгонд рацыдис 1956 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ма рауагъта дӕс поэтикон чиныджы бӕрц. Сӕ сӕйрагтӕ дӕр сты романтикӕ, «Ветер времени», азӕй-азмӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мӕ зонгӕ кой кӕм кӕнӕм, уым кӕд мӕ боны суайы, уӕд ӕй бафӕлварджын, ӕрмӕст имрӕ ма фӕхудут. Дзуццаты Хадзы-Мураты ӕмдзӕвгӕ «Ме взаг». Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг, Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атилла дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта, дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры фсӕдтӕ, сӕ къӕхты бын ссӕстой дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕттӕ, фӕлӕ-иу дӕ фӕттӕ сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ ӕрттывтой иу зӕххыл бӕрӕгӕй арфӕй, цыма стъалытӕ арвӕй. Знаджы цыргъ фат-иу Аланы фӕсонтӕй йӕ бырынкъ радардта, знаг-иу алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ тардта. Афтидармӕ ӕфснайдтой нӕ хӕхты сӕ сӕртӕ. Уадз, фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ, ма тӕрсут, не взаг ис немӕ ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Ме взаг, ды знаджы раз никӕд ныггуыбыр дӕ, Ды нӕ цагътай йӕ цӕфтӕй никӕд дӕ тыбыртӕ. Ды сӕрыстыр дӕ, ме взаг, худинаг сӕрмӕ нӕ хӕссыс, Кад дын чи скӕны, кад ын скӕныс. Ме взаг, мӕ мады хсыр, мӕ сабийон авдӕн, Ӕз кӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнон фаутӕн, Баивон дӕ, ауӕй дӕ кӕнон мӕ пайдайӕн, уӕд мӕн се мгад скӕнӕд ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ, уӕд ӕлгъгӕнгӕ мӕ номыл ысдзурӕд дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, цӕйас цӕрон, уыйас цӕрдзынӕн, ӕз мӕ ингӕн амондджын уыдзынӕн, ме взаг мӕ цыртыл куы ныффыссон сойы ныхӕстӕ, ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ме взаг, зӕгъ ма мын, куыд уыныс ӕнӕ дӕу зӕрдӕвидар, ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ӕз ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн? Ӕнӕ хӕдзар искӕй уон. Ныр ын дарддӕр ацӕуын ӕмӕ нӕ иннӕ ахуырдзаутӕ дӕр афӕрсын, нӕ историйӕ та нын цы зонынц. Денис, не скъолайы зынгӕ гоймӕгтӕй кӕй зоныс? Тасойты Ботаз. Нӕ скъола хӕссы Тасойты Георгийы фырт Ботазы ном. Тасойты Георгийы фырт Ботаз райгуырди 1946 азы Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы. Нырма ахуыр кодта нӕхи хъӕуы скъолайы, стӕй Астӕнджынӕй фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон пединституты математикӕ ӕмӕ физикӕйы факультет. Уыдис математикӕ ӕмӕ физикӕйы зонӕдты кандидат. Фарста лекцитӕ институты, уӕимӕ имӕ кодта литературон куыст дӕр, бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыста Ботас. Нӕ дзы уыдысты рох сабитӕ дӕр, аккаг уацмыстӕ сын ныффыста. Ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр йӕ риуыл фӕхаста мӕ гыццимӕ рогӕй, йӕ зарӕг нывӕзта мӕ цард ӕмӕ бонӕн. Бабайӕн йӕ хур дӕ, мӕ авдӕнмӕ хъуыстон. Ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр гыцци мӕ Ирыстон. Ӕз ныртӕккӕ Ботазы ныв дӕр равдиса, цом Вика ӕмӕ дын ӕй фенын кӕнон. Мӕнӕ хай у Ботаз, не скъола хӕссы Ботазы ном. Альберт, ды та нын кӕй кой ракӕндзынӕ? Ӕз уын тӕккӕ ӕмдзӕвгӕ радзурдзынӕн. Гино мӕ хӕрор, Буци дӕр мӕ хӕрор, дыууӕйы дӕр уадзын, арӕх семӕ хъазын. Буци ӕнӕуӕнды, чысыл Гино гӕды. Хур нӕ базы, гъемӕ цӕй хъазӕм иумӕ. Диссаджы хорз ӕмдзӕвгӕтӕ мын радзырдтат, ерын мӕхӕдӕг дӕр иу ӕмдзӕвгӕ радзурон. Ирыстоны уарзын мӕ мадау, йӕ сӕрыл ӕз рацыдин тох. Ӕндӕр бӕстӕм куы атӕхин маргъау, уӕддӕр ӕй нӕ фӕкӕнин рох. Ирыстон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, Ирыстон, нӕ фыдӕлты зӕхх. Дӕттыс ды цӕуы рухсмӕ цӕстӕн, ӕмӕ дӕ куыд нӕ уарзон зӕхх. Бӕллӕм мах рӕсугъддӕр уасон бон, куыд нӕм хауа знагӕн йӕ цӕст. Нӕ хъӕрис Ирыстон, дӕ хорзы ном, дӕ хъӕбултӕ хурӕй ӕфсӕст. Уӕдӕ ныр дарддӕр ацӕуын. Дина, ды та нын кӕй кой ракӕндзынӕ? Ӕз уын радзурдзынӕн Козаты Шаликъойы тыххӕй. Хӕрзӕвзонгӕй ацыдис хӕстмӕ, Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ, ӕмӕ ссис тӕхӕг. Немыцӕгтимӕ тох кодта ӕмӕ уым амард ӕмӕ йӕ номыл фыст ӕрцыдис зарӕг дӕр. Дима, ды та нын кӕй кой ракӕндзынӕ? Ӕз уын никӕй кой ракӕндзӕн, фӕлӕ уын радзурдзӕн ӕмдзӕвгӕ. Ахуыргӕндтӕ зонынц, зӕххыл бонӕй-бон кӕнынц фылдӕр, уыдон архайынц нӕ цардыл, уыдон ӕй кӕнынц хуыздӕр. Чи у ахуырӕн сӕ раздзог, чи сын амоны фӕндаг, чи сыл никуы цӕуы комдзог, чи сыл никуы кӕны хъыг. Ныр та бахизон ахуыргӕндтӕ кӕм бадын байдайон цырдӕм ӕмӕ уыдоны дӕр бафӕрсон. Магкоты Алан Николайы фырт базонгӕ нӕ кӕуыд не скъола историимӕ. Хъорнисы скъолани стыр истори. Тынг бирӕ адӕм джы рацыди, кадджын Ирыстонӕн тынг стыр вклад бахастой ахӕм адӕм. Уыди революционертӕ дӕр. Уалыты Шалико, Дзуццаты Арсен, уыдис журналисттӕ дӕр, Дзуццаты Димитр, писательтӕ, Козаты Исидор, Хазби, Плиты Мария. Ӕмӕ уыди Ирыстоны орденхӕсджытӕй сӕ иу Козаты Александр, куыста ацы скъолайы директорӕй бирӕ рӕстӕг. Уыдонӕй дарддӕр ма бирӕ адӕм и. Плиты Муссӕ, кӕцы уыди ирон филологон зонӕдты кандидат. Уыди же Всеволод Джиотӕ, йе фсымӕр Энвер, кӕцы уыдысты медицинон зонады кандидаттӕ. Кӕд уын бахастой тынг хорз бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзтой Ирыстонӕн. Уыди ма же Тасойты Ботаз дӕр. Скъола хӕссы Тасойты Ботазы ном ерын. Козаты Исидор йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл тынг бирӕ рӕсугъд фыстӕгтӕ ныффыста. Ӕз мӕ сӕрдмӕ Ирӕн радтон мӕ адӕмӕн, Худинаг уын не рхастон мӕ сӕрмӕ. Йе уӕддӕр уӕ мад, уӕ фыды хатырӕй Мӕн нӕ Ирмӕ ма рласут ӕфсӕрмӕй. Хорз лӕджы мард уӕлмӕрдӕн йӕ фидыс у, Номзыд лӕг хъӕубӕстӕн куыд у, афтӕ. Кӕд дӕ сӕр нӕ ӕрвыстай дӕ хӕхты сур, Уӕд зӕгъӕл фӕлыдзы дӕ азтӕ. Сау сӕргӕс йӕ мӕлӕт хӕхтӕм ахӕссы, Хорз лӕг та фыдыуӕзӕг ссары. Иры хӕхтӕ дунемӕ ма акӕсӕм, Ӕмӕ ме ргом дзыллӕтырдӕм дарӕм. Ӕз мӕ сӕрдмӕ Ирӕн радтон мӕ адӕмӕн, Худинаг мын не рхастон мӕ сӕрмӕ. Йе уӕддӕр уӕ мад, уӕ фыды хатырӕй Мӕн нӕ Ирмӕ ма рласут ӕфсӕрмӕй. Кӕд фӕндаг нӕ мӕсгуытӕм ӕз нал арон, Кӕд нӕ лӕггады ном нӕ Ирӕн, Уӕд уыдтӕн фыдыбӕстӕн сӕгӕлон, Уӕд нӕ бар нӕ арфӕ мӕ фидӕн. Ныр искӕцы къласмӕ бахизон ӕмӕ дзы ахуыргӕнджытӕй кӕй баййафон, уый дӕр бафӕрсон. Неди Зауыры чызг, сымах та нын не скъолайы историйӕты радзурдзыстут. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ацы скъола каст фӕдӕн. Сӕргӕ дӕр ам кӕнын мӕ ӕз тынг сӕрыстыр дӕн, Хъорнисы скъола каст кӕй фӕдӕн, уый тыххӕй. Мӕ рауагъдонтӕй ӕз бирӕ зӕгъджынӕн ахӕмтӕй кӕстӕ фесты ахуыр кӕнын, чиджы МВД-йы ахуыр кӕны, чиджы ӕндӕр хаххыл ахуыр кӕны. Зӕгъӕм, ранымайджын цавтӕ номгай, уӕлӕ Плиты Вячеслав, Плиты Фатима, чиджы журналист у, чиджы математика ахуыргӕнӕг у, чиджы МЧС-ы кусы, чи МВД-йы кусы. Иу дзырдӕй нӕ рауагъдонтӕй зӕрдӕ рухс кӕны. Зӕгъӕм, Плиты Муссӕ Антоны фырт, Плиты Мария Антоны чызг, уыдон дӕр уыдысты. Плиты Муссӕ уыди кандидат, филологон кандидат, Мария дӕр уыди фыссӕг, йӕ чингуытӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц. Зӕгъӕм, Заринӕйы амонд чи нӕ бафарста. Абон Хъорнисы скъолайы чи ахуыр кӕны, уыдонӕн ӕнтыстытӕ ис. Уыдон тынг ӕвзӕгъд сты ныв кӕнынмӕ, кафынмӕ, зарынмӕ. Олимпиадӕты хайад исынц, исынц дзӕбӕх ӕнтыстытӕ. Мӕхӕдӕг дӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ мӕнӕн тынг хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис. Зӕгъджынӕн мӕ ирон ахуыргӕнӕджы ном зӕгъджынӕн Теккаты Сослан Каргойы фырт. Уый мӕнӕн ирон ӕвзаг афтӕ бауарзын кодта, ӕмӕ мӕхицӕн загътон, мӕнӕн ам скъола ис мӕ бынат. Ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыргӕнӕг хъуамӕ бирӕ уарза, хъуамӕ сӕ ӕнкъара, хъуамӕ сӕ уарза, хъуамӕ сӕ алыхуызонӕй дӕр сӕм цӕуа. Ӕмӕ уӕд сывӕллон иунӕг нӕ уыдзӕн, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн та ӕнцондӕр уыдзӕнис. Ирон адӕмӕн зӕгъын фӕнды хӕуи уарзут уӕ фыдыбӕстӕ, уарзут ирон ӕвзаг, кад ын кӕнут, бӕрзондӕй исут. Ӕмӕ афтӕ куы уайы, уӕд ирон лӕгӕн фесӕфӕн нӕй. Дзурын хорз у, дзурын хорз у, фӕлӕ хъуамӕ уынгӕ дӕр фӕкӕнӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ фендзыстӕм, нӕ сывӕллӕттӕ куыд арӕхсынц зарынмӕ дӕр. Ныр та нӕ нывгӕнджыты фенын кӕнӕм. Дина, ды цы ныв кӕныс? Бӕхтӕ, уый тыххӕй ма сӕ ӕз бирӕ уарзын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма мӕнӕн тынг рауади. Мӕн фӕнды бацӕуын нывгӕнӕн училищемӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй рацӕуын нывгӕнӕг. Ахӕм уыдис не скъола ӕмӕ не скъолайы истори дӕр. Ныр ӕз та уыдзӕн хӕрзӕхсӕв ӕрбаут, мӕ алы хатт дӕр дзӕбӕх та ут.